Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Jika butuh sesuatu, hubungi nomor abang adik Komar. Ya ampun, minta nomor aja pakai malu segala. Tapi lucu juga sih. Ada-ada aja Pak Ustadz. Hehehe. Masih marah kali ya sama gua. Padahal mah yang seharusnya marah gua yang tersakiti, bukan dia. Dah, kagak di mana-mana dah wanita. Emang selalu begitu. Mas Ito, tunggu. Mas Ito marah ya sama abang? Sama empo maksudnya. Empo apa abang nih? Udah apa aja dah, biar Mas Ito senang. Sebenarnya Mas Ito masih marah sama Bang Marno. Tapi Mas Ito juga sadar kok kalau Mas Ito nggak bisa maksain kehendak abang. Maafin abang ya. Sebenarnya abang juga kagak bisa lupain kejadian masa lalu. Tapi abang udah ikhlas kok. Maafin Mas Ito juga ya bang. Iya sama-sama toh. Ingat toh, jodoh itu kagak selamanya jadi pasangan. Jodoh juga bisa jadi temen kan? Oh iya, emang Bang Marno mau temenan sama mantan? Yelah, cuma orang lemah yang kagak mau temenan sama mantan. Hai. Justru kalau kita menghindar dari mantan, itu tandanya dia belum bisa move on. Ya enggak? Iya juga sih. Oh iya, abang ada waktu nggak nanti siang? Ada terus lah. Emang apa? Mas Ito mau curhat, sekalian main sama abang Marno di warung. Lah, nyok. Tapi jangan manggil abang ya, panggil aja Pemarni Geboy kalau di warung, oke? Siap Pemarni Geboy. Oke, sekarang kita bestian ya, Bo. Oke, ayo Po, pulang bareng. Cus Marki cus. Permisi Tong, ini benar kabung sensasional. Main entang-entong aja loh, emang gua anak lo. Buset, marah amat. Ya udah Om, ini benar kampung sensasional. Ya kagak Om juga keles. Emang saya udah tua banget apa? Lah, terus gua manggilnya apaan biar pas? Bung aja Bung, biar keren. Oke Bung, ini benar kampung sensasional. Iya benar. Emang apa? Kenal Mpok Siti nggak? Banyak di sini yang namanya Siti Bung. Siti tukang kredit, Siti rentenir, sama Siti tukang jamu gendong. Siti yang mana ya? Tapi kira-kira ada Siti yang punya adik namanya Mas Sito nggak Bung? Oh, itu mah Mpok Siti bininya RT Milan. Ada dia, adanya janda Bung. Nah, berarti Siti bininya RT yang gue maksud Bung. Emang situ ada perlu apa nyari Pok Siti Bung? Sebenarnya gue nyari Mas Sitonya Bung, bukan Pok Sitinya. Biasa, ada urusan yang belum kelar. Oh, dia kredit HP belum lunas gitu? Bukan Bung, ini lebih ke urusan lope. Oh, masalah cinta Bung. Yoi, lu tau rumahnya kan Bung? Tahu lah, orang rumahnya Serewati mulu. Wah, kebetulan dah. Ya udah, bisa antar gue nggak Bung? Kalau soal nganter mah urusan gampang Bung. Sing penting uang jalannya cocok Bung. Gampang itu mah. Ayo anterin gua. Kemon Bung. Harus berapa lama saya menunggu? Apakah dia malu untuk mengecat saya duluan? Sungguh berharap. Subhanallah, akhirnya dia menelpon juga. Tapi kok fotonya bukan Mas Ito? Oh, mungkin dia malu dan ingin mengelabui saya dengan memakai foto orang lain. Baiklah, saya angkat. Assalamualaikum, adik. Waalaikumsalam kakak. Ada perlu apa? Adik menelpon abang. Aku mau kasih tahu nih, kalau hari ini hari keberuntungan kakak loh. Subhanallah, apakah dia ingin menyatakan cinta kepada saya? Keberuntungan apa sehingga adik ingin menelpon abang? Kakak bisa maksin loh di situs aku. Cuma modal 50.000, kakak bisa withdraw 5 juta. Astagfirullah. Kenapa Mas itu seperti admin slot? Maaf, abang tidak mengerti maksud adik. Jadi gini loh kak, kakak cukup daftar di situs aku. Nanti aku kasih kemenangan buat kakak. Astagfirullah. Ternyata itu admin slot, bukan Mas itu. Sungguh tertipu. Baiklah, jikalau memang dia malu mengechat saya duluan, mungkin akan lebih baik jika saya yang minta nomornya langsung. Kalau begitu, OTW. Lah, CLBK, Bo. Iya, cilok bakekok. Serius tahu? Ini siapa, Po? Kayak kenal deh. Ayo tebak, ke siapa? Kayak kenal, tapi di mana ya? Sabil, Neng, yang dulu nyoblangin abang sama Mas Ito. Astaga, kok bisa kayak gini juga, Bang? Udah dandan kayak gini, masih aja dipanggil abang. Ceritanya panjang, kalau ya ingin kepo. Ih, jadi kepo tahu. Serius kok bisa, Bang? Duh, abang lagi. Bisa nggak panggil Eke kakak Siantik? Iya, kakak Siantik. Ceritain dong. Udah, nanti-nanti aja ceritanya. Justru sekarang Ye yang harus Eke tanya. Ye beneran udah tahu Marni yang sesungguhnya kan? Udah, kakak. Gak ngerasa bersalah gitu? Ngerasa, Kak. Mas Yoto juga nyesel. Mas Yoto juga ngerasain apa yang Abang Marno rasain saat ini. Tuh kan, lu sih Bil. Udah Neng, cep. Gue udah ikhlas Bil. Jadi udah jangan dibahas lagi. Serius nih, udah ikhlas? Udah dong, kan sekarang dia udah jadi bestie gue. Iya nggak Neng? Iya Bang, kita udah saling memaafkan Bang. Kita berdua juga kena dampaknya masing-masing. Bang Marno jadi kayak gini, saya juga jadi janda Bang. Duh, abang lagi. Please deh. Iya, Neng mau makan mie jablay kagak? Kalau mau, nanti Empo bikinin. Sembari kita ngobrol-ngobrol di sini. Boleh. Sekalian ya, Cin, kopi pahitnya. Kopi lu kayak dukun, Bil. Kopi pahit. Yaudah, bentar ya. Ini, Bung, rumahnya. Oh, ini. Kira-kira orangnya ada kagak, Bung? Wah, mana gue tahu. Tanya orangnya sono. Assalamualaikum. Permisi. Apa ada rumah di dalam orang? Cing Siti. Waalaikumsalam. Ngapa, Ming? Ini, Pok, ada orang yang nyari rumah Empok. Nyari rumah gua? Siapa ya? Ini, Pok. Saya tetangganya Mas Ito. Tetangganya? Wah, jangan-jangan lu mau nyulik Mas Ito ya? Disuruh sama lakinya. Lah, bukan, Pok. Justru saya kemari pengen ajak Mas Ito kawin, Pok. Buset, adik gue main dikawinin aja. Emang adik gue kucing? Maksudnya pengen saya ajakin nikah, Pok. Nah lu, serius apa borongan nih? Serius lah, Pok. Mas Itonya mana, Pok? Orangnya belum pulang beli bedak. Wah, dia serius ini. Ntar Ustadz gimana ya? Yah, terus apa gimana ini? Uang jalan. Buset, ntar dulu lah. Kok belum ketemu Mas Itonya nih? Wah, kelamaan. Keburu sore, Bung. Yah, udah lah. Ya udah gua kasih. Tapi temenin gua ngopi dulu ya. Sembari nungguin Mas Ito pulang. Bagaimana? Wah, double berarti bayarannya, Bung. Buset dah, kenal banget duit lo, kecil-kecil. Ya udah gua bayar. Ntar sembari ngopi. Ya udah, Pok, saya ngopi dulu dah. Sambil nungguin Mas Ito ya. Iya dah. Gue juga lagi masak kono. Jadi kagak bisa nemenin ya. Oke dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.